ukuba hey uPeter indoda kaThixo is around. Yeah. Bathi babeva uPeter ukhona is around. Bathi makahambe ayobizwa. Now the question yam babengasindiswanga. Ayithetha nami babengasindiswanga. Babengavuthi. Babengagcwalanga ngomoya ingcwele. Ithi into yam kwakutheni bona bangamvusi. uThixo okubo akafani nalokhu Peter. Intambiso ekubo ayifane kaPeter. Umoya ingcwele okubo akasongwe kuPeter. Is the same, but ngokwe protocol umuntu uThixo wayimbizile kwakukhutshwe izwi kwathiwa you are Peter. Upon this rock I will build my church. Umuntu kwakuthwe Peter feed my flock. Yayimnye yayinguPeter. YayinguPeter. Ndoda kaThixo umuntu obizweyo apha nguwe. Ndithi umuntu obizwe eLshaddai ngumpostile. Umuntu ovusa abantu abafile apha ngumpostile. Umuntu ovusa into ezifileyo apha ngumpostile. Umuntu ovusa ikhari ezifileyo ngumpostile. Bayazi ba uThixo usebenza ngomntu. Zange bathandaze baya kuThixo bathi Thixo vusa lo muntu, baya kumuntu obiziweyo, baya kumuntu ogcotyelweyo, baya kumuntu assigned for lento. Can I repeat? Sometimes siyamsokolisa uThixo ibe yi-answer ilapha phambi kwethu. Bamba. Ladies and gentlemen, bamba. Kwayobizwa bani? uPeter. Kwayobizwa bani? Kwayobizwa bani? Abagcwala ngomoya ingcwele. Abanathixo. But baya kumuntu okhethiweyo. Who was assigned? Bayobizwa uPeter. Where's uPeter? Where's ubani? Wafika wamvusa uDorcas. Ngoba God already sees. Bayazi rules of engagement. When look at me. When you don't know rules of engagement, uyawuthandaza ubili ubangcwabi. Abenothandaza abile adangcwabi uDorcas. But because they discovered a principle, when the principle is known, applied, success is guaranteed. Yes. Elijah, oh my God, yengu Elisha, wake wathandazela a Shunammite woman. When a principle is known, applied, success is guaranteed. Inondi kuyadayileka le message kodwa masengena kuyo le. Lo mama, she was a woman that knew God. But ithi iBhayibhile ngoba abantu abadala babe kwakuyilo bebehlonile. Whenever uElisha edlula engu-Elijah hayi uElisha edlula ebane enika ukutya. But one day ithi iBhayibhile she perceived that this is a holy man of God. Immediately she knew that is a holy man. She changed her way of handling the man. Ngexesha lemazi bangumuntu ofana nabanye abantu wayisenza njengabanye abantu. But what I realized, but this is not just a man, but is a holy man. Is a man assigned. Uba ndidibene nayo andidibananga nayo. Ndidibene noThixo. I-advantage yendoda kaThixo ayisoyiyo irepresent uThixo. Mawufuna uThixo ukwindoda kaThixo. But uba realize uba
ayisongu Elisha nje lo nguThixo oku-Elijah nguThixo oku-Elisha mandiphethe yena andiphethanga yena mandiphekela yena andiphekeli yena mandiseva yena andisevi yena ndiseva uThixo akuye. What? Yena nansi intsikele nansi breakthrough nanku uThixo sifikele masenzele le ndoda indlu siyibekele ibhedi siyibekele isibane ithi kwawufika ixesha idlula apha mayilale ngoba mayilala yakulali yona masihosta yona sihosti yona sihost uThixo wayo ngoba uThixo akasebenzi as God usebenza ngomntu. When you want to discover God, discover a man of God. But that's not possible. uThixo akafumaneki lula ma-El Shaddai uThixo akafumaneki lula. Bathi masayifikile uThixo masimhost masimbekele isitulo ithi babathe bamhosta wa-activated uThixo ngaphakathi ku-Elisha wa-activated but ma-activated akasebenzi ngokwakhe kwafuneka asebenzise kwalo amhostileyo. Wafikelwa yinto Elisha wathi Gehazi yinto lo mama ayidingayo akuthethi Elisha kuthetha uThixo ngaphakathi ku-Elisha because u-activatwe kukusevwa. Wathi ntoni anoyinikwa wathi khawumbize yintoni isidingo sakhe wabuza mama ufuna ukwenzelwa ntoni wathi lo mama hayi zonke izinto ndinazo akho nto ndiyidingayo all is well. Wabuza kuGehazi yintoni isidingo sakhe wathi uGehazi akanabantwana and umyeni wakhe semdala wathi phinda umbize. Wafika umama wathi umprofeti mama next year this time akuthethi umprofeti kuthetha uThixo ngomprofeti. Next year this time you'll be carrying your own baby. Next year this time kuzaba khona ingqolo evakalayo kwakho. There's going to be a noise of joy. There's going to be a noise of a testimony. There's going to be a noise of a miracle. Someone say, nakwakho kuzawulilwa. Ye mama na uzawusityana isiso. Ye mama na uzaba pregnant. Waphendula umama wathi hayi umprofeti ungamkhohlisi umkhosazana wakho. Ngamanye amazwi I don't believe you. But akayazanga ususebenza khona ngoku ngoba sekusavile. I don't believe you. Men of God, don't lie to your servants. Yaphendula lanto wathi umprofeti next year this time you'll be carrying a baby. Believe it or not, it's not your faith that will work, but there is a principle that you have done. You have taken care of a man. You have looked after God. I speak now. Akusathethi akekho nomphikisa uThixo ubuThixo uthethile akayazi baloma masongo umprofeti othethayo uthetha uThixo ngokwakhe. Wafika next year uthalaba erekedia la wakhabisisa umama. Lo mama wayisazana noThixo wayithandaza lo mama kodwa kamfumana umntana until wadibana nendoda kaThixo ngoba uThixo usebenza ngomntu. Uma ufuna uyazi angobuza umama uHana was an Israelite. uHana was a Jew. And Jew by custom they know how to pray. Jews besakhula bayafundisa uthandaza. Jews besakhula bayafundisa indlela zikaThixo. Bayafundisa ufasta.
bayafundisa ukunikela. Glory to Jesus. But lo mama wakhule engafumani bantwana, bazenza izinto ezenziwayo kodwa abafumani bantwana until walila, until God heard ukulila kwakhe. Ekulileni kwakhe uThixo amenza olilele etempileni. Kanti bayilile etempileni uzawufika kukho indoda kaThixo igama layo nguEli. Wayifika elila, walila kanti ukhuphela inhliziyo yakhe. Glory to Jesus. Kanti uEli umbonile, uEli umjongile, wathi mama susonxilile ecaweni. Wathi no mama ayanxilanga, ndikhuphela imbilini yama. Wathi uEli mama, if that is the case, uJehova akunike. uJehova, may he give you inhliziyo yakho. Go in peace. Go in peace, mama. Oh, bakhona abantu umntana zakamfumane until there was amen. Zangamfumane umntana, zangabe pregnant until God orchestrated ukuba bekhona indoda e-assignment with uThixo. Zangakwazi umkhupha ezulwini until there was a man, a principle had to be made. Kufanele uEli athethe. Ngexesha uEli athethayo umpostile, he is in disobedient. uEli onyana beke bayageza, and God is not pleased with uEli. But when a principle is known and applied, zange ithathe ubungcwele bukaEli nokuba right kukaEli, kwathatha iprinciple that God uses a man. Moses wathi uThixo thetha nedwala, uMoses akathetha nalo, walibetha. uThixo wakhupha amanzi, imiracle yenzeka, even though Moses was in disobedient, but God respected the principle, aphuma amanzi. Because God always uses a man. Ndilixelele inyani, niyithanda ningayithandi, izinto zenu zikumpostile ufika. Andithethi ukumphakamisa, ndithetha inyani ekuThixo. Impumelelo yenu ilokwe apha. When this man speaks, God speaks. When this man approves, God approves. When this man says doors be open, Loba futhi akanidi ukuthanda okanye angathandi. When as long you know a principle, you apply it, ziyenzeka izinto. Ladies and gentlemen, uThixo wayenoza ngokwakhe helping, but mayifuna uze helping wayophazamisa indoda, wayikhupha kwa-tourism, ine-degree, ine-diploma, wathi mayihelping, ilibale nge-tourism, ilibale nge-company, ilibale nge-business. Makatoshataya weza naye helping, wadisturba ii-dreams zayo ngenxa ye-dreams zakho, wadisturb impumelelo yayo ngenxa yempumelelo yakho. Ladies and gentlemen, God uses one of the hidden principles is to know. Can I tell you something? Years were made about food for 3 years until wabahlalisa phansi one day. Wathi bathi abantu nekuba. Bathi abanye ngoJeremiah. Bathi abanye ngoElijah. Akabiza. Waqhubeka wathi nina
need to go back. Do you know who I am? You have a revelation. Who am I? One of the things as lethi bandla namhlanje asichilekelwanga kumuntu obizwe. Mostile alikho ngicela ukwenza i-announcement kamnandi i-live alikho igaqa likaYehova. Igaqa likaYehova lisemntwini. Did you igaqa likaYehova live? From Revelation to Genesis. Ukuba umuntu uThixo bengasebenzi ngomuntu ababekho abashumayeli. Ebezavela abashumayezi ngoba kuThixo bebezavela abantu babe ne-dream athi ndikhuphe uThixo endishumayeza ndiyakwamkela Yehova azamkelele. Somebody must preach, somebody must stand, somebody must call an altar call, somebody must say lift up your hands, somebody must lay hands. Even umoya ingcwele uzangele ebantwini. He uses the same principle. Someone say you need a man. You need a man. When God wants to prosper you, He will connect you to a man. Not just a man of God. He will connect you to a prophet. Why a prophet? Because uThixo usebenza ngomprofeti. And the principle, it does not only apply to God. It applies. It's a spiritual law. In other words, even in the kingdom of darkness, when Satan efuna deceive abantu, uzerezela false prophets. Baba, no Satan abayifuna destroy lives zabantu. Usebenzisa amagqwirha. Ngoba no Satan uyayazi ba andikwazi usebenza apha kungekho gqwirha. Bayifuna destroy umuntu, uyuza umuntu. Angene emntwini, umuntu abe host of darkness. Namayifuna usebenza ngomuntu uThixo, usebenza umuntu abe host of divine nature. Ngoba bathi siyavama positive. Now Satan uyayazi ba for him to operate here akakwazi operate nguSatan kufuneka avuse abantu. That's why we have false prophet, that's why we have witches. They represent in darkness. That's why no Satan mayifuna uzobetha ibandla akezi nje in the spirit as uSatan uba ne agents azisayo sibe devil worshippers zingene ngathi zizokhonza kanti zikwi agenda kaSatan. Ikona uza as an agent zize sibe devil worshippers kanti zizo hotspot in darkness. So when we fight to Satan, funeka siyazi how he operates. We must not be ignorant of his devices because nebethi sibandla kungakhilekela uba uSatan operates njani. When you understand principle, sucinga uSatan uza operate out of vacuum, uza out of the blue. No, kuba khona abantu abaplantayo. Bakhona abantu abayi point of contact. Akezi on air. Whenever you quit demonic activity, you must know that they are agents. As it deployed, because carriers. Without the carriers of ubumnyama akwazi operator. Without the carriers of divinity, divinity akwazi operate. So when you understand those rules of engagement, every demonic host in this place catch fire. All devil worshippers, I confuse. They call it network.
bonke aba-deployed, let them catch, let them be exposed. We understand about sound we imfazwe kumoya but ilapha. When abazalwane besilwa, when abazalwane complainer, when there's discouragement, when something is happening ebandleni ephicanisa, you must know that is a host yobumnyama ekhoyo esuzayo. And uSathane uyathanda ukuba angazi ubukhona. Sigqibe sithi akanokwazi uoperate apha ke kuSathane. Can I tell you that's wrong theology. Sometimes siyazigwagwisa sithi Sathane akano-operate apha. There's too much presence of God. Kubani bethi uSathane akezi ku-presence kaThixo? No, every day come God to the smile. Abofunda uJob, ithi iBhayibhile, when the sons of God appeared before God, uSathane wavela in the presence, in the whole of holies. Waliqhu uSathane akatsha nje incumbi yatsha, akatsha wafika qha wageza. Wathi uthi uqhusuka wathi ndisuka ekuhamba hambi. Uthe ukuThixo uSathane in the presence of God. When angels came and presented themselves before God, Satan was there. When Jesus fasted for 40 nights and 40 days, Satan was there. Ephuma kwi-fasting, wafika wathi, hey, unguye unyana kaThixo. After 40, ladies and gentlemen, when Moses fasted for 40 days and 40 nights, wathi mayibuyayo, wabuye phethe glory, ubuso bakhe bukhazimula, abantu bafuneka babaleke. But uSathane maya kuYesu, after 40 days and 40 nights, imagine uYesu wayinjani. But mayifika uSathane, wathi unguye na unyana kaThixo. Wafika wavela in the presence of Jesus. Jesus being Jesus. So cinga ke ukhona napha eKingdom bayabahosta but ngegama likaYesu siba namaxesha sithi fire. Sithi mabatshe. Ubusuku bonke Friday night lelivale apha. Ngoba nisibonile ihost zobumnyama. Iqalisa lecawu Sathane. Ikhona abazalwane. Sucinga ukuthi uSathane ufuna kanye kule ndawo apho kuthiwa kuThixo because ufuna uchitha icebo likaThixo. Ufuna kazi Jokan uSathane akahambi ngoba kukho ipresence kaThixo. Uhamba when we resist him. Principle. Can I repeat it? Resist the devil, he shall flee. What did Jesus do when uSathane wathi hamba kum? Ngexesha sancokola naye uhleli noSathane. Kwafune kuYesu athini? Resist. It's a principle. Ithetha ukuthi uSathane akahlali ebomini bakho ngokugcwele ipresence. Oh, angahlali uSathane uthetha ngelwimi until you get to a point and say, Satan, I rebuke you. Baba, ndicela uvala kanje. Now, when God has given you a man, a prophet, you must know the rules and the keys to unlock that which is in a prophet. Because it does not mean that God has given a man automatically izinto ziyenzeka. There are laws and keys to unlock that which is in a man. Can I give you 4 of them? Can I give you 4 of them? So ngani bazalwane, kukho into zikaThixo ezilapha. Ngoba umpostila ngaJoka, kukho into zikaThixo. Ungaze uphazamiswa kuJoka kwakhe. Ngenxa yoba eJoka ucinga kanani into zikaThixo. Kukho into ezi heavy here. Jongani, azihambi ngaJoka, azihambi ngakuteketha, azihambi nga-eloquent. UMoses, maye? Speech impediment. Yes, there's speech impediment. Do I know in ngesixhosa? Ayithintitha. But intambiso yayingahambi ngakuthintitha.
limitations the man of God azincane njalo. Imbalances that are in the man of God azincane njalo. I can have many weaknesses, but they don't affect the anointing. What blinds us, and this is what the spirit of the familiar spirit, because one of his investments abantu bangakwazi ureceive into zabo ezikundona kaThixo, we call it a familiar spirit. And one of ilaluka's familiarity is that abantu they don't babona indoda kaThixo ngokwe imbalances ngokwe limitations zayo. Bacinga limitation define the anointing. The limitation in a man don't define the anointing. The anointing works when the man is available. In other words, intambi sisebenza indoda. The availability yayo as long ibizwe nguThixo in a covenant yobizo. To a point that intambi siyawazi usebenza indoda kwi-rebellion. Ingamplease uThixo but intambi sisebenza. Iyakwazi intambi usebenza indoda isesonweni. Isebenza intambi. Can I tell you something? Izinto zenu andiniqhatha andinixolisa, and if ngixele enye gospel sabe ndiyaniqhatha futhi ndiyalibaza, izinto zenu zilapha. Now, how do we access that which is in a man? Because this man represents God. In other words, nguThixo ngompostile osebenzayo. Ikhona? In other words, nguThixo ngabani? Ngompostile. God needs this man to work in your life. And God will not work in your life without this man. Did God will not work in your life without this man? Shut up, Auntie Postel. Beautiful. And I'm going to sing it on Singanish. Can I give you this verse before the quest principles, Mama? In the New Testament, posting, Upaulos, an encounter with Jacob, a church of Sebali, much of us at Damascus, a better man, he became blind. And then the voice of God spoke to him. He did not eat for 3 days and 3 nights. Emva kwe 3 days and 3 nights, uThixo uthetha nendoda engu-Ananias endaweni ethile, wayixelela ngoPawulos blind, ongaboniyo, wathi makahambe ayomthandazela, ambeke izandla kwenzele amehlo akhe avuleke. Emva koko wathetha noPawulos, wathi Pawulos, uThixo uthetha nabani? Wathi Pawulos, kukho indoda endiyithumileyo iza kuwe izokubeka izandla azovuleka amehlo akhe. Cela ubuze, ngubani ovula amehlo? Thetha nam, ngubani ovula amehlo? Ngubani ovula amehlo? All right. Ukuba nguThixo, utheni uThixo ethetha noPawulos? uThixo uthetha noPawulos uthi Pawulos ndizawuthumela indoda, uthe angamvuli ngokwakhe. Mama, uThixo ne-meeting noPawulos, inoba mvula amehlo ulibele ukuthi kuye ndizawuthumela umuntu. Ingxaki yam Thixo ungalivuli nje, nguwe mos ovula amehlo. Ulapha mos. This is not a celestial realm. This is a terrestrial realm. Katola Kataya. Ndivabazana kwafuneka jonga. uThixo could not ignore the principle. Yayingekho nemnqabelayo uba mvule ngokwakhe amehlo, but iprinciple ithi apha ndisebenza ngomuntu. Kwafuneka aye ku-Ananias
U-Ananias wathi Thixo ndivile ngale ndoda yile ibulalayo ndiyayoyika. Wathi hey hamba sendithethile naye ukulindele. Uthixo uyayithanda idry akayithandi ayikhonde nale nto. Thixo lapha une-meeting nam ndivula amehlo sigqibe ngoku lelo kutena uthetha lo mntu okude nalo mntu uyoyika. uThixo mntakanyameza nokoyika kwalo mntu amcenge lo mntu ngoba uyaqonda ayizukwenzeka le nto until lo mntu ayoyenza. Kwafuneka khonvinsane nomntu oyikayo. Akuba lo siyabonga apostoli. Kwafuneka wanegotiate uThixo ngale ndoda yade yavuma le nto oyotsayo yathi uMshaweli ngibeka izandla. Haya wafika wathini wambeka izandla avuleka amehlo. Avula ngubani amehlo? nguThixo. Ngabani? ngo-Ananias. I-New Testament leyo? Yes. Even in the New Testament, the rules of engagement, the principle has not changed.